أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أما بعد. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, вай тахана цхьаьнакхетар, кху чохь дистхилар, иншааллахӀ, АллахӀ шен дуьхьа а дойла, массо а шу марша а догӀийла. ТӀаккха таханлера вай, иншааллахӀ, хьехам хир бу АллахӀ Дала Къуръан чохь цхьа къастийна йолчу тобанна куьцаш дуьйцуш. ХӀора стага, хӀора, Къуръан чохь, масалан, АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла ша билгалдина долу стагаршна, масала, къонахашка кхайкхам болуш, и хӀума хилча, Къуръан чу деана. Зударшка а ду и. Яъни, стагаршна тӀедиллинарг санна, зударшна а ду цхьадолу хӀуманашкахь, зударий юкъара бахар доцург цхьа шайн бахьанашца. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь цхьа шен лайш бийцина, ша реза волуш болу. Субхьана. Ма доккха хӀума ду тахана дуьнен чохь Дала шен валарца кхел йина йолуш волу, Дала шен рицкъанца, масала, цхьа доза хӀоттийна волуш волу. Дала шел хьалха, цул хьалха кхин паччахьий а бина, и паччахь дӀаваьлча, цуьнан метта гӀант хуьйцуш кхиниг а вогӀуш, уьш хийцалуш болуш болчу нахана хьалха, оцу стаганна Дала шен куьйгалла, урхалла делла волуш волчу стагана ша гергара хилча, я цуьнан безамца, я цуьнан гергарлонца, я цо юьхь еш, сийлахь лоруш ша стаг хилчи, тахана дуьнен чу цхьа шеко яц стаганна, цуьнах самукъадолу шен ву ала гӀерташ, я ша цуьнан гергара ву ала гӀерташ. Амма муха хета шуна, лераме бусулба вежарий, хӀара дерриге дуьне, халкъ, Ӏалам кхоьллина, шен долахь долуш волчу АллахӀ Дала шен гергара вичахь стаг. АллахӀ Дала шена иза къастийна хилчахь, АллахӀ Дала шена тӀебогӀуш болу некъ цунна билгал бичахь, тахана АллахӀ Дала хьо бусулба кхоьллича, алхьамдулиллахӀ, хьо дукха баха дезаш ду, алхьамдулиллахӀ. АллахӀ Дала хьо нисвар цул доккха долуш неӀмат дац хьуна кху дуьнен чохь. Уггаре доккха неӀмат хӀокху дуьнен чохь. Хьо хьайн цхьацца аьттонаш ца хилча, я хьайн цхьа рицкъ кара ца деача, я хьайн цхьа оьшуш долу хӀума, я хьайн цхьа чӀогӀа дезаш долу, я хьан дегӀан лаамаш кхочуш ца хуьлуш, хьо дуьнен чу хилча цхьаволу стаг хуьлу ша цхьа дакъазаллехь ву моьттуш. Субхьанал-Малик. Ла илахӀа иллаллахӀ аьлла ахь, АллахӀ цхьаъ вина, цуьнца цхьанний хӀуманца накъост веш воцуш, ширк деш воцуш, хьо Дела цхьаъ вар тӀехь АллахӀ хьо нисвинехь, цул доккха долуш кху дуьнен чу хьуна дала хӀума да дац хьуна. Лераме бусулба ваша, лераме бусулба йиша. ХӀокху дуьнен чохь адамаш бес-бесара даржашкахь бу, яъни АллахӀана хьалха. АллахӀ кху дуьнене хьожуш вац шуна тахана вай санна. Яъни вай санна бохург ду сан, вайна даржашций, ахча дукхаллиций, рицкъ дукхаллиций, ницкъ дукхаллиций, оцу хӀуманашца стаг муха ву, оцу хӀуманна гергарлонаш иштта хоьржу, амма АллахӀ Дала иштта хаьржина дац шен гергарло, шен лайшца санна. Яъни, сийдолчу АллахӀа адамаш, хьо, масала, адамашна куьйгаллехь хьо валахь а, адамийн куьйга кӀелахь хьо валахь а, АллахӀ дегнаш чу хьожуш ву. АллахӀа адамийн дегнашца еш ю харжам, и къаставар. Цундела, лераме бусалба вежарий, хӀокху дуьнен чохь вай даржаш бес-бесара ду, хӀора, масала, цхьана дийнахь Хьасанул Басри, рахьимахуллахӀ, и волчу цхьа стаг веанера, цо аьллера цуьнга: «Я Хьасан ал-Басри, я имам, хӀай бусалбачу нехан имам, хӀай Хьасанул Басри, АллахӀ Дала ша мел долу хӀума делла-кх шена. Рицкъ делла шена, доьзал белла шена, сийлалла елла шена, нахана вевзаш вина ша, хьал делла шена, таро йолуш вина ша, шена оьшуш мел долуш долу хӀума Дала делла ву ша хӀокху дуьнен чохь». Хьасанул Басрис элира: «Ӏуьйкъина гӀоттуш ламаз дой ахьа?» Цо элира: «И Ӏуьйкъина гӀоттуш ламаз далуш вац ша, и Ӏуьйра ма ламазан шен хен гӀатталуш вац ша». «Тоьуш ду-кх иза», — элира Хьасанул Басрис. И Ӏуьйкъина гӀатта а луш, Ӏуьйкъина тахӀаджуд деш, Ӏуьйрина шен хен ламаз деш верг, цунна Дала делла-кх хьуна хьуначул дуккхаза а дукха. АллахӀ Дала хьо шена Ӏибадат ца дойтуш валахь, хаалахь, и хьайн къинош дуйла. Иза тахана хьо Дела цхьаъ веш хилча, хьо АллахӀан Ӏибадат дарна тӀехь сутара хилча, АллахӀ Дала хьуна гӀо деш хилча шена Ӏибадат дайтар тӀехь, яъни Ӏибадат шена ма лиънехь адамо, хьайна лаарца ма дац и Дала тавфикъ ца делча. АллахӀа луш долу тавфикъ ду и, субхьанал малик. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан, шен асхьабашна муха Ӏамийна доӀа: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, гӀо дехьа суна, хӀора дийнахь алалахь аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, весет ма дина шен сахьабичунна. ХӀора дийнахь алалахь, хӀора ламазехь сих-сиха алалахь: «اللهم أعني», я АллахӀ, суна гӀо дехьа, «على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, суна гӀо дехьа хьо хьахор тӀехь, хьо дагавар тӀехь, хьайна баркалла алар тӀехь айхьа деллачу ниӀматан, хьайна хаза Ӏибадат дарна тӀехь. ХӀора ден дан дезаш доӀа ду и, Дала хьуна ца делчи: «فمن لم يجعل الله له نورا فما له من نور». АллахӀа шена нур ца деллачунна дац шуна нур. Субхьанал малик. ХӀокху дуьнен чохь бес-бесара даржашкахь ду вай оцу кеппара эхартахь а, эхартахь оцу кеппара ялсамани чохь ду даражаташ. АллахӀа бархӀ йина ялсамани, бархӀ даржехь. Оцу чохь 100 даржа ду боху Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀора даржан юкъахь, стигалний латтана юкъахь санна йоккха меттиг ю. Субхьанал малик. Дала Къуръан чу хьахийна цхьа тоба ю къастийна. АллахӀ Дала шега дуьллуш долу хӀума, шега дуьллуш долу хӀума, уггаре деза долуш долу хӀума бай дац. Байтуллахил мухьаррам аьлча, масалан, АллахӀ цӀа, Делан цӀа ду олу вай, хьаьжийн цӀа. Иза таӀзиман, цуьнан болх, оцу хьаьжийн цӀа болх базбархьама, и маликаш дина цӀа дуьххьара хиларна, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу чохь Ӏибадат деш, хӀокху лаьтта букъа тӀехь дуьххьара АллахӀан Ӏибадат деш йолу хӀусам и хиларна Делан цӀа олу цунах, масалан. Байтуллах. Шахруллахил мухьаррам. ХӀинца вай чохь долуш болу хӀара бутт, масалан. АллахӀ бутт, мухьаррам бу хӀара олий. Изан АллахӀ бутт кхунах олуш хилчи, АллахӀа шен цӀарца хоьттина, шега диллина долуш долу хӀума, цуьнан езал гучуйоккхуш ю, шараф, цуьнан сийлалла, цуьнан Ӏазамат. Оцу кеппара АллахӀ Дала шен цхьа лайш билгалбина Къуръан чохь. Сийдолчу Къуръан чохь Дала боху, астаӀизу биллахӀ: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». «وعباد الرحمن». Ар-Рахьман АллахӀ цӀе ю, субхьанал малик. Ар-Рахьман бохуш дерг мутлакъан массо а хӀуманах къинхетам беш верг ву АллахӀ кху дуьнен чохь. Адамах, жинех, Ӏесачух, дикачух, стагах, зудчух, берах, акхарох, массо а хӀуманах къинхетам беш ву АллахӀ субхьана. АллахӀа шен къинхетам дазо ца хӀоттийна кху дуьнен чохь бусулбанна я керстанна. Яъни, АллахӀ Дала шен къинхетам баржийна керстаге кху дуьнен чохь. Цунна рицкъа ло, ницкъ ло, самукъадалар ло, кхидолу хӀуманаш ло керстагна, бусулбачунна ло. Дала кху дуьнен чохь луш долу даларш, субхьана, иза Делан делларш кху дуьнен чу уггаре доккха совгӀат хӀокху лаьтта букъа тӀехь Адам тӀаьхьенах долчу адаманна ша цхьаъ вайтар ду шуна. Цул доккха долуш совгӀат хӀокху дуьнен чохь хилла я цкъа а хир долуш дац. Тахана миллиардаш долларш шуна хьаделлачу хӀора стагана, триллионаш долларш делча, я шуна хӀара ерриг дуьне цхьана стаге дӀалуш, хӀоранна цхьацца дуьне делча, и кӀезиг ду шуна. АллахӀ хьакъикъатан ша цхьаъ вайтарал а дуккха а кӀезиг ду шуна. «ولذكر الله أكبر». Баккъалла а бакъ долуш, хьайн лераме бусулба вежарий, АллахӀ шега бехкина цхьа лайш бу, «وعباد الرحمن», къинхетам, цхьаъ чеккхе йоцуш, массо а хӀуманах къинхетам беш волчу АллахӀ лайш аьлла, АллахӀ шега бехкина цхьа лайш бу. ХӀа, тоба ю къастийна. И Ӏибадур-Рахьман АллахӀ Дала аьлла йолуш болуш болу и нах муьлш бу хӀинца, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, хьайгахь дуй хьажахь дагардеш и сифаташ, я царах цхьаъ. Ма йоккха декъалалла ю хьуна царах цхьа сифат хьайгахь далахь. Уьш дерриг хьоьгахь гулделлехь, субхьанал-Малик, ва Ӏибадур-Рахьман, АллахӀ шега бехкина болуш болу, шен хьакъикъатан, шен къинхетамца хьахийна болуш болу, цуьнан лайш хир ву-кх хьо, иншааллахӀ. ХӀокху меттехь, хӀокху аяташкахь Дала чекхдаллалц хӀокху суратехь хьахийна долу: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». АллахӀ Дала шен къинхетамца, шен йоккха хир йолуш йолу цӀарца, Ар-Рахьман бохуш йолу цӀаре бехкина и шен лайш, «Ва Ӏибадур-Рахьман». АллахӀ шен къинхетамца болу цхьа лайш бу аьлла. Цуьнгахь дагардина долуш долу дерриге сифаташ, уьш стагехь кхочуш хилчи, хӀара, яъни, цхьа шахӀадат, диплом санна хӀума ду иза, масала, дешна ваьллачу стагана хӀара хӀокхахь дешна ву, хӀокху стага хӀара болх барна, хӀара хӀума делла кхунна, яъни, хӀокхо дешна аьлла тешалла ду иза. Оцу кеппара АллахӀ Дала шен лайшна деш тешалла ду и хӀара гӀиллакхаш, хӀара куьцаш шегахь гучудевлла, гулделла волуш волчу стагана. Цаьргахь хьалхара долуш долу куц хӀун ду? «Ва Ӏибадур-Рахьман», АллахӀ боху шен къинхетамца цӀарца хӀоттина, шен лайш бу уьш. «Аллазина», уьш бу уьш боху и лайш, «ямшуна Ӏалал арди хӀавна», кху лаьтта тӀехь паргӀат лелаш берш бу уьш. Субхьанал-Малик. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш берш бу уьш, ай бисакинатин ва вакъар, паргӀат. Яъни паргӀат бохург ду цигахь. Мин гӀайри тажаббур, къизаллица, сийсазаллица лелаш бац уьш кху лаьтта тӀехь. Яъни цигахь лууш дерг, кхечу аятехь Дала ма-аллара: «Ва ла тамши фил арди марахьа», Лукъман маттехула, хӀокху лаьтта букъа тӀехь ма лелалахь куралла еш. Куралла еш хӀокху лаьтта букъа тӀехь лелаш боцуш болу лайш бу уьш, лелаш боцуш болу. Тахана ма дукха го вайна цхьаболу нах кураллица лаьтта букъа тӀехь лелаш. Некъа тӀехь хьо дӀавоьдучу хенахь, «Йой, хьан верзалца», бохуш, яъни ша Ӏедалехь хир иза, я балхахь хир иза, я хьаькам хир и, я цхьа чӀогӀа леташ стаг ву, я гӀараваьлла стаг ву иза. Я кхин верг санна даьӀахка, жижигха волуш стаг ма ву иза. «Куллуна мин Адам ва Адам мин тураб». Вай дерриш а Адамах хьадевлла ду, Адам латтах хьаваьлла ву. Иза латте доьрзуш ду вай хӀора денна. Куралла еш, ша бен ван вац бохуш, нахана тӀехваьлла, зулам деш, шегахь аьтто бар бохуш тахана тӀехволуш волу стаг, иза оцу юккъе ца вогӀу, хӀунда аьлча: «Аллазина ямшуна Ӏалал арди хӀавна», лаьтта букъа тӀехь маьрша, паргӀат лелаш берш бу уьш. ХӀавна кхузахь атта лелар хӀун ду? Иза дац шуна, лераме бусулба вежарий, цхьа олла а велла, зӀок охьа а оллина, тӀемаш охкийна волавелла лелар. Цунах ца олу и хӀавна. ХӀунда аьлча Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь цхьа стаг гинера цунна волавелла лелаш, ворта охьа а таӀийна, оллавелла волуш. Оцу Ӏумарул Хаттабана и гинчу хенахь: «Ма балук?» – элира Ӏумарца, тӀе а вахана цунна. «ХӀун хилла хьуна? Цомгуш ву хьо? Анта марид? Цомгуш ма ву хьо, я заьӀап, хӀун хилла хьуна? Стенна оллавелла ву хьо?» Къала, цо элира: «Я амирал муъминин!» ХӀай бусулбачу нехан амир, Дала Къуръан чохь: «Ӏибадур-Рахьман аллазина ямшуна Ӏалал арди хӀавна», лаьттахь атта паргӀат лелаш берш бу аьлла, цунна иштта охьатаьӀна ву ша аьлла. Ӏумарс цуьнга омра дира: «Ан ямши би къувва». ГӀарчӀ алий лелалахь, хьалаайбалахь хьайн корта. Кху аятехь лууш дерг и дац хьуна. Кху аятехь лууш дерг Хьан дог Делах кхоьруш хилар ду. Хьо къинхетаме хилар ду, оьзда хилар ду. Хьо нахана тӀех ца валар ду, нехан у хьала а айбина кураллица ца лелар ду. Амма вахарехь хьоьга хьерча бохуш цхьа а ма вац, нисса хьайн новкъа дӀагӀо аьлла. Хьала ма ийла, я букур ма эгӀа. Нисса новкъа дӀагӀо аьлла. «والذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш берш бу уьш, тавадуӀ ерш бу уьш. ТавадуӀ хӀун ю, яъни оьрсийн маттахь скромность олу вай, эсалалла стеган. И тавадуӀ, хьаставалар АллахӀана хила дезаш ду иза. АллахӀ воцчунна ахь тавадуӀ йичи, АллахӀ воцчунна хьо эсалалла хьоьгахь гучуяьлчи, стеган осалалла йоцуш ю иза. Яъни АллахӀан дуьхьа доцуш эсалалла, иза осалалла ю. ХӀунда аьлча АллахӀ воцчунна хьеставалар. Амма АллахӀ шена цхьаьна хьаставелларг, шена муьтӀахь верг, шен цхьанне лайшна хьеставала а ца оьшуш, маьрша веш ву. Амма АллахӀана хьаста ца велча, Дала шен халкъашна хьаставалуьйту и стаг. АллахӀа чудиллина ду адаманна лай хилар. Аслан вай кхуллуш дуьйна лай бохуш долу хӀума Дала даг чу диллина вайна. Дала шена хьо лай ма хилла, шен дерриге халкъаш паргӀат воккху хьо, цхьана АллахӀана вай лай воцуш маьрша воккху хьо. Амма АллахӀ Дела хьо лай ца хилчахь, кху дуьнен тӀехь цхьана шен халкъ Дала хьанна вуьллу, цхьана кара вуьллу хьо. Цуьнан хьо лоллахь лелаш хьо велла валлалц. Субхьанал-Малик. Ма боккха къинхетам бу АллахӀ шен лайш вай дарна. Вайгахь дуй те хӀара куьцаш кхугахь дуьйцуш долу? «الذين», уьш бу уьш, «يمشون على الأرض هونا». Кху лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш берш бу уьш аьлла. Атта лелаш берш бу уьш. Яъни атта бохург ду, нахана тӀехваьлла атта, цхьа шена атта лелаш бохург дац шуна кхузахь дерг. Нахана куралла еш воцуш, тӀехваьлла воцуш, Далла хьаставелла волуш, шен бусалба вежарех къинхетам беш волуш. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». ЖахӀилш, Ӏовдалчу наха, сонта стаг, шега цхьа хӀума аьлча, я шега цхьа хитӀаб дича, я шега цхьа къамел дича, я шена Ӏоттар йича, «قالوا سلاما». Цара олу: «Салам». Яъни цигахь лууш дерг хӀун ду? Хьайна вон дерг аьлча, вочунца дуьхьал ца олу бохург ду иза. Яъни кхузахь: «إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». ЖахӀил аьлча кхузахь мушрик юкъавоьду цига, кафир юкъавоьду. Шу Делан халкъ, шу уггар жахӀилш ма бу, АллахӀ ца вевзаш берш. Субхьанал-Малик. Амма жахӀила цигахь шарт дац кхуза аятехь лууш дерг, и мушрик хилар, кафир хилар, и воцург хуьлу йиш ю жахӀил. Сонта стаг ву, боьха къамел деш стаг ву, тахана инзаре даьржина долу хӀума ма ду иза. «قالوا سلاما». Цара хьан аьллачуьнга тера дуьхьал ца олу цара. Уьш маьрша хуьлу, маьрша къамел до цара, яъни. Шайна хьан ма-дарра дуьхьал къамел ца до цара. ХӀора ӀаьгӀна ӀаьгӀинчунна дуьхьал ца хьеха и. ХӀора жӀаьло гӀалх мос олу, дуьхьал гӀалх ца боху цо. ЖӀаьла жӀаьла ду, цуьнан сифат лазим ду, цуьнгахь сецна куц ду и гӀов бахар. Иза цо жӀаьлех Ӏехнера аьлла, хьо тӀаьхьа и доьшуш ма вац цуьнан жӀаьлех. Яъни, «إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Шайга жахӀилш, сонта наха цхьа вон дерг шайга аьлча, оцу вочунца дуьхьал бекхам ца бо цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан куьцашха ма хиллий иза, цуьнан сахьабашийн куьцашха ма хиллий иза. «يمشون على الأرض هونا», кху лаьттахь паргӀат лелаш берш бара уьш. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь жуьгтичо цуьнгара декхар даьхнийра юхалург, цхьа хан тоьхна. И хан чекхъяла лаза йолуш жуьгти хьа а веана, новкъа хьавогӀуш волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе а кхетта, кач хьа а лаьцна, иштта оза а бина, Элчан, Ӏалайхиссалату, сийлахь кач, кучу кач оза а бина: «Я Мухьаммад, шен декхар хьан ца ло ахь?» аьлла, тӀе мохь хьокхуш, тӀечевхира и жуьгти. Цу уллехь лаьтташ волу Халид, радияллаху Ӏанху, цо шен тур озийра: «Я Мухьаммад, шега баккхийтахьа хьо тӀе корта», аьлла. Цу стагана ма хаьа Халида бохуш дерг забаре доций, и кхеравархьама доций. Элчано, Ӏалайхиссалам, ишарехь шен белшах корта дӀакъаьстиний. Халида и аьлча Ӏадийра и жуьгти. Элчано боху, Ӏалайхиссалам: «ХӀай, хӀай, я Халид, хӀун леладо ахь?» Шен декхар хьан деха веана ву-кх и стаг? Ахь аьлла йолуш йолу хан чекх ма ца яьлла, хӀай стаг? Вай шинна тоьхнарг цхьа хан ма яра, и хан дӀа а яьлла веана хьо. Делахь хьуна и оьшуш хилча, дӀалур ду-кх ша хьан декхар аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьа а деана, и декхар дӀалуш дара, и дӀалучу хенахь Халидега тӀедилла аьлла, совнах тӀедиллийтира. Я РасулаллахӀ, и кафир ма ву, и мушрик ма ву, жуьгти. ХӀокху динан мостагӀа ма ву иза. Ахьа муха ло цунна декхар дӀалучу хенахь, кхин оццул тӀе а диллина ахча муха долуьйту ахьа, я РасулаллахӀ? Я Халид, ахьа хьакъ доцуш кхеравар бахьана тӀедолуьйтуш ду ша хьоьга иза. Хьакъ доцуш ахьа и стаг кхераварна. Цу стага иман диллира. وحسن إسلامه. Дика а хилира цуьнан ислам. А жуьгтичо иман а диллира. Делан дин даржадарехь къахьоьгуш Делан некъахь дӀакхелхинчарах цхьаъ сахьаби ву иза, رضي الله عنه. Хьовсийша, элчано, Ӏалайхиссалам, лелош хилла муӀамала. إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. И ду-кх иза. Шен тӀекхетта кач озийча, ша оза а вина, вега а вина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лиъча Халидал ницкъ болуш ма ву цунна тоха, юха ласто цуьнга хӀу ала. ХӀан-хӀа. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта веана вац. إن كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо дог чӀогӀа шога хиллехьара, хьуна гондахь берш къехкар бара, я Мухьаммад. Иштта веана вацара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Къинхетаме вара иза. Массаьрца а, бусалбачух, керстачух. Яъни, тӀом болчохь мостагӀашца эццахь кӀеда-мерзалла гайта меттиг яц иза. Амма мутлакъан догӀу декхар дӀалучохь муӀамалатехь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар кӀеда-мерзаг вара иза. И санна волу кхечу жахӀило шена хӀоттар йича, ишар йича, قالوا سلاما, хаза хир долу куц ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тавадуӀ, Делах кхерар, цуьнан эсалалла Делаца ма чӀогӀа хиллера цуьнан. Цхьана дийнахь аӀраби ван а веана, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан даӀват дуьйцуш хезна наха, асхьабаша. Иман диллина цхьа аӀраби, четар Ӏарбой олу царах, бедуинаш. Элча волчу веара иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча вара маьждиг чу хьехам беш. И хьехам бина ваьлча, оцу Элчана, Ӏалайхиссалам, къамел дан асхьабаш аӀраби тӀевалийра, тӀевалийначохь вегош вара и аӀраби. Кхеравелла. Элча гиначу хенахь, хӀайбат ма ду Элчан, Ӏалайхиссалам. Цо цхьа хӀума дийр ду бохуш кхеравелла вац, делахь Элчан хӀайбат чӀогӀа хилла, яъни уважительный страх олу кхо. Цуьнан хаза доккха дегӀ, онда куц, цуьнан товш хилар, цуьнга хьаьжчу хенахь, цуьнан воккхаллехь, яъни цуьнан возаллехь. Субхьаналмалик, и аӀраби цецваьллачу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма кхерало аьлла. Хьо стенна кхеравелла ву? Вегош вара и дуьхьал хӀоьттина аӀраби. Элчанах, Ӏалайхиссалам, озавелла. Цо цкъа а зен деш ма вац, велавелла боху Элчано, Ӏалайхиссалам. ВаллахӀи, оцу Маккахь наха юуш йолу, бецаш юуш, лелаш йолу зудчо вина стаг бен вац хьуна ша, хьо стенах кхоьру? Элчан тавадуӀ ю. أجلس كما يجلس العبد. Лай санна лаьтта охьа а хууш шуна ша, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. آكل كما يأكل العبد. Лайно санна куьйга яа ма юуш шуна ша. ها هو رسول الله، صلى الله عليه وسلم. И дара Элчан гӀиллакх, тавадуӀ. Цо кхиийна болчу нехан муха яра и тавадуӀ? Цуьнан асхьабаш муха хилла Делах кхерарехь, эсала? Уьш муха хилла Далла тӀе болх билларехь? Вай дуккха а масалш ду оцу асхьабашкара хьадалийна. Муьлхха сахьаби вай, радияллаху анху, хьаэцча, цуьнан тавадуӀ, цуьнан хӀора де вай дийца даьлча, вайна хӀокху хан тоьар яцара, хӀунда аьлча Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш, церан хӀора де тахана вай дахарехь вайгара, уггар чӀогӀа ву бохуш гӀараваьллачуьнгара, уггар даккхий девлла долу вайгара даккхий хӀуманаш, цаьргара хӀора дийнахь буьйсанна хьадуьйлуш дара и диканаш. Уьш бара уьш Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна болуш болу сахьабаш. Радияллаху анхум. Царах цхьа дийцар вай дийцча, тахана вай хьахор ву и тавадуӀ бохуш долчу маьӀнангахь. Оцу Далла хьастабаларехь церан долуш долу хӀума муха хилла? Делах кхерар, гӀарабовла ца лаар, Далла тӀе болх биллар, и хӀуманаш церан муха дара? Цхьа масал далор ву вайн. ТабиӀут-табиӀинаш тӀаьхьа вогӀуш, Элчан, Ӏалайхиссалам, сахьабаш тӀаьхьа, сахьабаш тӀаьхьа богӀучарах ву цхьа дика стаг, бусулбачу нехан коьрта баьчча хилла волуш волу ТӀарикъ ибн Зияд. Цхьаболчу нахана вуьйцуш хезна хир ву ТӀарикъ. РахьимахуллахӀ, цуьнан тавадуӀ муха хилла те и стаг? Цо ойла муха еш хилла те? И муха къонах вара те? Цуьнан Делах кхерар муха дара те? Цуьнан дас Зияд, ТӀарикъ, рахьимахуллахӀ, цуьнан дас Зиядца, Ӏукъбаца, Элчан, Ӏалайхиссалам, сахьабичуьнца иман диллинарг ву иза. И ТӀарикъ ибн Зияд жима волуш дуьйна, Шен ден санна иман диллина, бусулба дикачу къонахех вара иза. И ТӀарикъ ибн Зияд, Муса ибн Нусайр олуш волу, ТӀанжехь амир волуш волчу Муса ибн Нусайрс тӀехӀоттийна вара иза шен эскаршна. Оцу ТӀарикъ ибн Зиядан хезначу хенахь бербераш олуш болу, барбар олу царах, бирбераш, яъни мичара хьаэцна ду боху, варварш, европейцаш, яъни царах варварш олучул, церан маттах шаьш ца кхета де. ХӀинца йолу Тунис, Марокко, Алжир, эцу агӀо латтанаш тӀехь хилла нах бу уьш, хӀинца церан тайпанаш долуш ду, бербераш. Царах хилла и ТӀарикъ ибн Зияд, Ӏарбо ца хилла иза. Оцу берберашах волуш волу, иман диллина волуш волу ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, и муха къонах хилла? И муха стаг вара те и ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ? Ма хаза дара цуьнан ийман, ма хаза дара цуьнан Делах тешар, цуьнан тавадуӀ, цуьнан Далла хьаставалар, рахьимахуллахӀ. И барбарш хир волу ТӀарикъ ибн Зиядан хезначу хенахь, оцу шайн хӀурдах дехьа ма бевлла йолуш йолу Европа, масала, цу агӀо, Делаца ширк деш нах бу аьлча, цига даӀват дан нах бахийта цунна лиъначу хенахь, цигахь цара керста нах, мушрикаш, насараш къобал ца дира и даӀват, тӀе ца лецира. ТӀарикъ сутур вара, цаьрга иман диллийтар тӀехь, АллахӀ дин цига дӀакхачадар тӀехь. Асхьабаш, Дела реза хила царна, 40 шарахь, 50 шарахь хьа ца яккхалуш йолу гӀап. Къустунтуния, Константинополь, хӀинца йолу Стамбул. Цуьнан гӀап хьа ца яккхалуш, сахьабаш масийтта шерашкахь дӀа хан яханчу хенахь, Муса ибн Нусайрний, ТӀарикъ ибн Зияд, радияллаху анхум, ай рахьимахумуллах, царна шинна лиънера, субхьанал малик, цу нехан ойланаш. И ТӀарикъ бин Зияд шеца 7000 къонах а эцна, цхьа дукхахберш барбераш бара царна юкъахь, иман диллина болу барбераш, цхьаболу Ӏарбой, мавраш бара царна юкъахь. 7000 къонах а эцна, и ТӀарикъ ибн Зияд вахара оцу Джабал ТӀарикъ тӀе. Оцу ТӀарикъ цӀарах ю и Джабал ТӀарикъ, то есть Гибралтар. Тахана йолуш йолу Гибралтар, Англи цхьа остров бу иза, ма бовзар. Пиренейский остров, Испани лахахь, тахана цуьнан дола деш Англи карахь болуш меттиг ю иза, Гибралтар. И Гибралтар, цунах аьлларг хӀокху ТӀарикъ ибн Зияд цӀарах ду иза. ХӀунда ТӀарикъ, Джабал ТӀарикъ, Гибралтар, иштта аьлла ду цунах. Дуьххьара ТӀарикъ ибн Зияд, радияллаху анху, рахьимахуллах, шеца 7000 къонах а эцна, цу лам тӀе воьссина оцу гу тӀе. Цунах аьлла ду цунах Джабал ТӀарикъ, Гибралтар. И ТӀарикъ ибн Зияд цига дехьаваьллачу хенахь, цуьнца 7000 къонах вара, Делан дин даржо бахана бара уьш. И АллахӀан дин даржо дӀабахана болуш болу кӀентий 7000 стаг вара уьш, цхьадолу дийцаршкахь, цо шен дехьа даьхьна долуш долу эскара ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллах, шен хӀурдкеманаш дагийнера аьлла а ду. Цхьадолу дийцаршкахь. Уьш юха ца бахархьама. Толам шаьш баккхалц, я шаьш цигахь дӀадохкалц аьлла. Субхьанал малик. Оццул чӀогӀа дара церан АллахӀ цхьаъ вар даржадар. Оццул чӀогӀа дара царна ширк ца дезар. И ширк буха даккха лаара царна. Цигахь волуш волу Лузрикъ паччахь, яъни оьрсийн маттахь Родрик олу цунах, Родрик Бурый. И паччахь вестготаш олуш болчу къоман, церан Испани тахана йолу Португали цу агӀо паччахь вара и Лузрикъ, Ӏарбоша терахь чохь тарих, история иштта вазвина, оьрсийн маттахь Родрик олу цунах. И стаг вара церан цигахь паччахь. ХӀокху ислам динан уггар воккха мостагӀа вара иза. ХӀокху ислам динан уггар воккха мостагӀа вара иза. ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллах, хӀара Делан дин даржадарехь оццул сутара хилла волуш волу Делан лом. Оцу ТӀарикъана лиънера и тавхьид, и Дела цхьаъ вар. Оцу Европе даг юккъахь Дела цхьаъ вайта, и хьехадайта лиънера цуьнан. Шеца 7000 къонах а эцна, ТӀарикъ ибн Зияд вахара цига. Джабал ТӀарикъехь охьа а воьссина, Шен сарият яхийтира цо, яъни разведка. Цига бухахь вайн кечам бина Ӏаш эскар мел ду хьовса аьлла. Бахана хьабаьхкина болчу наха элира цаьрга, 100 000 сов вовшахкхетта рыцарь ву цигахь, яъни церан тӀемалой ву цигахь. 100 000. Субхьанал-Малик. 7000 къонахчунна дӀакхаьчча, ТӀарикъ ву, бухахь хӀокхара хьоьжуш Ӏаш, 100 000 рыцарь ву-кх, яъни, вестгоч. Ерриге дуьххьара ТӀарикъ ибн Зияда шен эскар цига дахийтинчу хенахь, шен ха цига хьовса нах бахийтинчу хенахь, 40 000 бен вацара цигахь. Делахь 7000 тасавелча вай ларор ду, 40 000 аьлла дӀабаханера уьш, делахь дӀакхаьчча шолгӀа цо сарият яхийтича, царна гучуделира цигахь 100 000 хилар. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Оцу ша кхаччалц волчу метте дӀа а кхаьчча, ТӀарикъ ибн Зияд бӀаьрг тахсира цигахь, мича меттехь болийча дика хир дара те тӀом аьлла. Вади Лакка олуш йолчу меттехь, оцу Вади Лакке дӀавахара иза, хӀокхахь летар ду вай аьлла. ЧӀогӀа дика меттиг хаьржира ТӀарикъ шена. Вай кӀезгаллехь чӀогӀа кӀезиг ду. Хьала а гӀаьттина хутӀба дийшира цо шен эскарна, оцу 7000-на хьалха. ХӀай къонахий, хӀай Делан лоьмаш! Тахана вай даьхкина шуна кху латта тӀе. Кхеран латта оьшуш ца даьхкина вай, кхеран дешеш, кхеран меттигаш оьшуш, кхузахь даха ца даьхкина вай. Вай даьхкина, хӀай лераме нах! Аьлла кхайкхам бира ТӀарикъас. ХӀай къонахий, хӀай Делан лоьмаш! АллахӀ цхьаъ вайта хӀокху латта букъа тӀехь. ХӀорш Ӏаш болчу меттехь АллахӀ кхарна дӀавовзийта. Ла илахӀа иллаллахӀ боху кхарна хӀун ду хаийта. ХӀокхеран къен нах, миска нах, иман дилла кийча берш, хӀокхеран хьалха бевлла болу хьаькамаш. Шайн ширкаца, боьхаллица вайна еш йолу дуьхьало сацо. ХӀокху лаьтта тӀе даьхкина шуна вай, вайна юхадахар дац шуна. Вайна юхадовла тӀехьа, букъа тӀехьа хӀорд бу шуна, хӀурдкеманаш ша дагийна шуна. Дуьхьал вайна вирзина мостагӀа ву шуна. Шу тахана юхадовлахь, хӀокху вай долуш долчу лаьтта букъа тӀехь АллахӀ цӀе йоккхур яц шуна. СубхьаналлахӀ, ма чӀогӀа дара церан, ма лакхара бара церан кхетам, Дела цхьаъ вар даржа дар тӀехь. И оццул чӀогӀа лаьара царна, и Дела цхьаъ варца нахе, яъни царна лууш дерг, цхьаъ веана, АллахӀ цхьаъ варе ийман чу вала лаар дара, нах байа лаарий, латта даккха лаар дацара, хиллехьара 7000 стаг эцна гӀур бацара уьш цига. Амма дӀакхаьчча шаьш бевллачу хенахь, Джабал ТӀарикъ тӀехь, оцу ТӀарикъ ибн Зиядас вовшахтоьхна долу 7000 эскар. Мархий батта чохь дара и, массо а багахь марханаш долуш бара и къонахий. Царна хьалхаваьлла Ибн Ясин Ӏелам стаг вара. ГӀайгӀане а волуш, дӀавижинера оцу буьйсанна ТӀарикъ ибн Зияд. ГӀенах дайнера цуьнан, рахьимахуллахӀ. Цуьнан гӀенах сий долу Мухьаммад вайнера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца Абу Бакр, Ӏумар волуш: «Я ТӀарикъ! Я ТӀарикъ, воха ма воха! ИншааллахӀ, толам АллахӀ хьуна, хьоьца болчарна лур болуш бу хьуна, кхера ма лолахь», — аьлла. Оцу гӀенах самавелира ша аьлла ТӀарикъ. ТӀарикъ хьала а иккхина, и гӀан дийцира цо оцу Ӏелам стаге, цо элира: «Хайран, иншааллахӀ. Дикан ду хьуна иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенах хьуна гинехь, и самахкича санна ду хьуна. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, масале дуьйцуш шайъ дац хьуна». Мархий батта чохь уьш чучча, оцу эскаре хьакхайкхинчу хенахь, оцу мушрикаш, оцу кафирш, оцу Родрика, цо шен ладогӀа нах бахкийтинера цига, яъни сарият яийтинера цо, разведка еанчу хенахь, оцу сариятана, оцу разведкана хӀорш байчи, дӀа а баьхьна церан куьцаш дийцинчу хенахь Родрикс элира: «Ӏийсаца дуй бу ша», — аьлла, яъни насара динехь ма бу уьш. «Ӏийсаца дуй ма бу ша. ТӀулайтала олуш йолчу гӀали чохь шира тептарш тӀехь шена хӀиттийна сурт ма дора. ХӀара гӀала ТӀулайтала олуш йолу гӀала йоккхур ма яц. Дуьне лоьхуш боцуш, хӀара дуьне дӀа а тесна, хӀара лаьттанаш латта лоьхуш боцуш, цхьа дика хӀума даржо баьхкинчу нахе бен яккхалур яц аьлла гӀала шайн хьалхара жайнашкахь дайнера шена, и нах бу-кх уьш», — аьлла. Я деши лоьхуш баьхкина бац уьш, я латта даккха баьхкина бац уьш, оццул кӀезгий болушехь шаьш, 7000 стаг, хӀара гӀала яккха баьхкинехь ша кхоьруш ву-кх, ТӀулайтӀала олуш йолчу гӀали чохь, Толедо аьлла шуьйра церан основной столица хилла Толедо. Оцу ТӀулайтӀалехь шена гина долуш долчу тептарш тӀехь бийцина болу къонахий бу моьттуш ву-кх ша уьш аьлла. И тӀом уьш чучча бахале, гӀан дайнера церан паччахьна. ГӀенах ша доккхачу пийла тӀе а хиъна, маӀа лоькхуш волуш. И гӀан тида шен аьлла Ӏуьйранна цо нах хьагулбича, цуьнан наха тидира иза, пил хьуна гар, слон. Иза ницкъ бу тахана, вай ду уьш 100 эзар рыцарь гӀовш тоьхна Ӏаш долу, элира мушрикаш. Цуьнан гӀан тидчара. Букъ ахь лекхар, маӀа лекхар цу тӀехь, иза клич победы, яъни толаман Ӏалам ю иза, билгало ю иза, элира цара. Делахь, Лузрикъ, и Родерик, цунах там хуьлуш вацара. Цо элира: «Мухьаммадиюнаш, хьабаьхкина болуш болу бусулба нах, царах стаго тида лаьа шена иза». ТӀом болабалле хьал ду иза. Цо геланчаш бахкийтира, шайн гӀан тига стаг ваийта. ТӀарикъ ибн Зиядас Ибн Ясин вахийтинера цига. Цига ваханчу Ӏелам стага цунна гӀан тидира: «ХӀун дайна хьуна?» Цо элира: «Доккхачу пийла тӀе а хиъна, маӀа лоькхуш яйна шена, шу жайнахь аша муха туьдур дара иза?» Къажа а къежна, оцу Ӏелам стага элира: «Тахана оха шу отург хилар ду-кх иза». Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. И хӀун кечам бу, 7000 къонахчо 100 000 стагана дуьхьал хӀоьттина де къамел ду иза? Цецваьлла Родерик элира, яъни Лузрикъ: «И хӀун къамел ду?» – аьлла. Пил тӀе а хиъна ша вар, шаьш-м ницкъ ма тидинера, шаьш дуккха а ма ду. Цу Ӏелам стага элира: «Шаьш ницкъаций иштта лелаш ма дац, АллахӀ лелош нах ду шаьш. АллахӀ Дела цхьаъ вар, тавхьид шуна дӀадовзийта даьхкина ду тхо, адамашца мостагӀалла лаьцний, шу латта оьшуш, меттигаш оьшуш даьхкина ма дац тхо». ТӀаккха хӀун ду шу Къуръан чохь, ахь и иштта тида бахьана аьлча, цу Ӏелам стага элира: «Алам тара кайфа фаӀала раббука би асхьабил фил?» Пил далош баьхкинчарна АллахӀ бохуш ваӀда дира шен элчанна, ша царах динарг ца гира хьуна. «ФажаӀалахум каӀасфин маъкул». Ӏийшина охьатийсина хӀума санна охьатесира ша и эскар аьлла Дала. Шена-м и хета иза, элира Ӏелам стага. ТӀаккха элира оцу Лузрикъа: «Дика ду тӀаккха. Шу Къуръан чохь пил гар-м тхо атар хилира, амма лекхарг маӀа ма яра букъ. И букъ лекхча, цунах лууш дерг массанхьа толаман локхуш ма ю букъ. И хӀун ду?» – аьлла. «Иза долуш ма ду тхан Къуръан чохь», – элира оцу Ӏелам стага. «ХӀун ду иза?» – аьлла, цецвелла иза. «Иза нукъира фин-накъур». Оцу зурман чу, букъа чу хӀуппа олучу дийнахь керста нахана ма чӀогӀа даздийр ду ша и де аьлла АллахӀа къематчу дийнахь. Иза тхан Къуръан чу хьахийна ма ду аьлла, и хила там болуш ду шуна иза. Лузрикъ цецваьллера цо динчу къамелах. И Ӏелам стаг юхавеара, бусулба нах уьш летира Вади Лакка олуш йолчу меттехь. Тахана а евзаш шахьар ю и, Гвадалетта олу цара цунах, Вади Лакка. Оцу Вади Лаккехь тасабелча, бархӀ дийнахь тӀом хилира церан цигахь. Дийнахь буса леташ 3000 къонах дӀакхелхира ТӀарикъ ибн Зияд эскарх, ах герга. Муса ибн Нусайрс кхин 5000 къонах тӀеваийтира царна. 27-гӀачу дийнахь багахь марханаш долуш, Делан лоьмаш. Уьш чучча баханчу хенахь шен Ӏарш тӀехь хиъна Ӏаш волуш волу Родрик. И хьоьжуш вара тамаш беш оцу бусулбанех эскаре. Геннахь цуьнан Ӏарш трон шена яйнчу хенахь ТӀарикъ ибн Зиядас элира: «ХӀа хӀува Ӏадувуллахь, дӀориг ву шуна и Делан мостагӀа», – аьлла. Шеца 30 къонах эцна, юкъ иккхина. И дерриг а эскар хада а деш, оцу Родрикна тӀе а кхечира, и дӀаведда волуш волу, шен чӀу а тоьхна, и Родрик вевзаш шен Ӏарш тӀехь корта баьккхира цунна: «Аллаху акбар!» Шен дерриге эскаро хадина, го бина лаьтташ волу, нацкъара лаьтташ волу Родрик шен эскар юккъахь. И дерриг эскар хада а деш, тӀе а хьаьдда ТӀарикъа, шеца 30 стаг бен воцуш. Вевзаш и Родрик. Цуьнан гондахь болуш болу принцаш, коьрта нах эгийра цара. Эццахь Ӏадийна эскар юха а додуш, цигахь дуьххьарлера турам баьккхира. Бусулбачу нехан байракхаш дӀатуьйхира. Ла илаха иллаллахӀ, тавхьид даржо сихо йира цара Джабал ТӀарикъехь, Гибралтар тӀехь. Цул тӀаьхьа Муса ибн Нусайр кехат хьа а кхачале сихо йинера ТӀарикъ ибн Зияд шахьарш хьаяха. Ахьмад ибн Мухьаммадул Маккаричо дийцина и, шен жайнахь тарих юьйцуш. ВаллахӀи, шаьш даханчу хенахь оцу Вади Лакке Ахьмад ибн Мухьаммадул Маккаричо боху, шайн дуьхьал деана долчу эскарна керста нах оцу Родерико шен гондахьа болчу нахе мохь тоьхна ма-хиллера, Ӏийсас дуй бу ша. Оцу ТӀулайтӀала олучу шахьарехь ширачу тептарш тӀехь шена бийцина къонахий хӀорш бен хила йиш яцара. Кхеравелла ма вара иза. Оцу шен эскарх ваьхнехь цигара водур волуш Ӏадийна вара иза. Оццул эскар хьа а далийна, хӀинца царна хьалхара муха водур ву ша бохуш, оцу хӀумано бен латтош вацара цигахь и боху Ибн Мухьаммадул Маккаричо. АллахӀа шайна толам белира. ТӀарикъ ибн Зиядс и Родерик вен, Лузрикъ вен вуьйш, цуьнан корта а боккхуш. Цул тӀаьхьа цо сихо йира Къуртуба олуш йолу гӀала хьаяккха, хӀинца йолуш йолу Кордова ю иза Испанехь. Цул тӀаьхьа Малага олуш йолу юг Испани. Цул тӀаьхьа ТӀулайтӀала, церан столица ю иза Испани цу хенахьлера. И Толедо олуш йолу центральная Испания, и ТӀулайтӀала гӀала а хьаяьккхира ТӀарикъ ибн Зиядс. Муса ибн Нусайр хьа а кхачале, субхьанал малик, меттигаш хьайогӀуш волавелла, цул тӀаьхьа цхьа шо, цхьана шарахь герга хьаехира цо дукха яккхий гӀаланаш, дукха яккхий гӀаппанаш. АллахӀ дин даржадарехь сутара волуш ТӀарикъ ибн Зияд. Цуьнан цӀе дӀакхачаза меттиг ца йисира хилафат чохь цхьанне юьртахь, цхьанне шахьарахь, цхьанне кӀотарахь. Масса меттехь йоккхуш яра ТӀарикъ ибн Зияд цӀе, цу шерашкахь хьала мел дина берашийн цӀе ТӀарикъ бен хезаш яцара цу агӀонехь. Субхьанал малик. ТӀарикъ ибн Зияд ву иза. РахьимахуллахӀ. Тавхьид байракхаш Делан лаьттахь яржийна волуш ву. Цул тӀаьхьа Муса Нусайр 18 000 къонах валош шен цунах тӀе а кхетта, Сидони, Карман, Савили, Ишбили олу цунах Ӏарбоша, Савили, Савили, эрсаша олу цунах, Сарагосси, Наварра, ерриге а гӀаланаш хьайогӀуш, оцу Францин бист кхаччалц дӀабахара уьш, Делан дин даржош, тахана йолуш йолу. Цига уьш дӀакхаьччу хенахь, Валиданна, цу хенахь хилла волу Валид ибн Марван халифана и къамел дӀакхаьччу хенахь, уьш хӀун дан бохку аьлча, Муса ибн Нусайрца кехат дахьийтинера бусулбачу нехан халифе: «ВаллахӀи, 50 шарахь сов вайга яккхалуш ма яц и Къустунтиния, Константинополь». Цу агӀо пенаш тӀе дахча, шена лаьа-кх, элира цо, Муса ибн Нусайрс, 80 шо герга хан йолуш волу къонах вара и цу хенахь. 80 шо герга хан йолуш вара Муса ибн Нусайр и меттигаш хьайогӀучу хенахь. Цо элира: «Ша гӀур ву хӀокху ТӀарикъ ибн Зияд санний, хӀокху тӀехьашхула и Франджа, и Франци, Итали, Югослави, и агӀонаш хьайогӀуш, тӀехьашхула царна, хӀокху букъ тӀехьашхула Константинополь, Къустунтиния, Стамбул, хӀетахь хӀинца йолуш ву. И хьаяккхаза Ӏийр ма вац ша», аьлла. Субхьанал малик. 18 000 стаг эцна дуьне даккха араваьлла волу къонах. Уьш муха нах бара? Рухбанул лайл, буса хиллалц Ӏибадаташ деш бара уьш. Фурсанун нахар, дийнахь Делан дин даржош, тавхьид даржош нах бара уьш. И цуьнан дагадеаний хиъначу хенахь Валида ибн Марван халифо хьакхайкхира и шиъ: «Муса ибн Нусайр, ТӀарикъ ибн Зияд сихонца хьалавола», аьлла. И кхеравеллера, и эскар цаьршимма хӀаллакдарна. И бусулба нах берриг цаьршимма бойуьйтур ма бу иштта чу хахкалахь. И тайпа ницкъ бац цигахь лело аьлла, шен ницкъ хууш, халифо и шиъ хьакхайкхинера цигара. И шиъ хьакхайкхина, Димашкъе и шиъ чукхачале, бусулбачу нехан халиф дӀакхелхира, рахьимахуллахӀ. Димашкъе хьа а веана ТӀарикъ ибн Зияд, вахтафа, дӀавайра-кх иза. Яъни, цхьанне меттехь ша ТӀарикъ ибн Зияд вуй ца дийцира цо. И дийца гӀерташ ду вай тахана, ТӀарикъ ибн Зияд тавадуӀ, цуьнан Делах кхерар, шен цӀе яккхийтарх и дар, цуьнан ният АллахӀ дуьхьа хилар. Димашкъе хьа а веана, оцу Димашкъ юххехь цхьана гӀали чохь гӀийла цхьанна дена мила ву ца хоуьйтуш. Цу Димашкъехь мел долуш долу маьждигаш чохь наха масаллина валош вуьйцуш ТӀарикъ ибн Зияд вара. Бусулбачу нехан меттанашкахь массанхьа гӀараваьлларг ТӀарикъ ибн Зияд вара, амма Димашкъе хьа а веана, ослун хилафате, бухте, столице хьа а веана, ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, цхьана юьрта дӀа а вахана, цу юьртахь кегий бераш цӀе яьккхинарг ТӀарикъ вара, кхуьнан цӀарах техкина. Цхьана дега ша и ТӀарикъ ибн Зияд ву ца олуш. ТӀарикъ гӀар дуккха ма бу. Амма ТӀарикъ ибн Зияд цхьана юьртахь вехира иза, дечка пхьола деш, аьчка пхьола деш, цхьанне дена ша мила ву ца хоуьйтуш. ХӀара ваха а воьдий, маьждиг чу ваха хиъча, имамо хутӀба доьшучу хенахь, ТӀарикъ ибн Зияд санна олий, масалш далош, цу юккъахь хиъна Ӏаш хилла вара ТӀарикъ. Цхьанне адамна и вехачу шахьарахь и ТӀарикъ ибн Зияд вуй ца хаьа. Я цхьанне меттиган Димашкъехь, оццул долу Делан халкъан цхьанна стагана вевзаш вацара ТӀарикъ ибн Зияд, я ша вовзийта гӀерташ вацара иза. Субхьанал-Малик, ма вайх тера ца хилла и къонах. Цуьнан ният муха дара те? Цуьнан дог муха хилла те? И вуй те хӀокху аято вуьйцуш верг: «الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш берш. ТавадуӀ еш, Далла хьастабелла эсалнаш. Амма керста стагана дуьхьал хӀоьттинчу хенахь, «أشداء على الكفار», керста нахана дуьхьал чӀогӀа вара иза. «رحماء بينهم», шайна юкъахь кӀеда-мерза волуш. АллахӀа дийцина долу сифат оцу ТӀарикъехь дарий те иза? «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь атта лелаш, паргӀат лелаш, Далла хьасталуш, Далла эсала волуш волчу къонахех вацара и ТӀарикъ ибн Зияд. 9 шарахь цу Димашкъ юххехь цхьана юьртахь ваха а ваьхна, мила ву ца хууш, дечка пхьола деш, хӀокхарна ор доккхуш, хӀокхарна беш лелош, дӀовчун кхин болх беш, кӀеззиг метта шена тахана мацалла дӀакъовлал рицкъан нахана болх беш, цу юьртахь вала а велла, дӀавоьллира ТӀарикъ. Масех шо даьлча, ТӀарикъ цанний тавхьид байракхаш Европе чу яьхьна болу къонахаш лехира шайн хилла волу амир ТӀарикъ ибн Зияд. Цуьнан ларш царна баьхкинчу хенахь юьрта уьш кхечира веллачул тӀаьхьа ТӀарикъ ибн Зияд. Цара элира цу юьртара имаме: «ТӀарикъ ибн Зияд кхуза кху юьрта кхаьчча бохура-кх», аьлла. Уьш дерриге а халкъ цу юьртара хьалагӀаьттина, цара лехира иза. Цара элира: «Ванах, и белхаш беш лелаш хилла ТӀарикъ-м ца вуьйцу те?» Цуьнан куьцаш дийцича, цуьнан хилла доттагӀаш хиира цу юьртахь ваьхнарг ТӀарикъ ибн Зияд. РахьимахӀуллахӀ, и вара-кх иза: «الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь паргӀат леллачарах. «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Керста нахана дуьхьал чӀогӀа волуш, бусалбачу нахана юкъахь къинхетаме волуш. ТӀарикъ ибн Зияд, АллахӀа къинхетам бойла хьох. Я ТӀарикъ ибн Зияд, цхьана адамна хьо мила ву ца хоуьйтуш. Шерашкахь, шерашкахь, шерашкахь цу юьртахь ваха а ваьхна, цхьана адамна ша мила ву ца дуьйцуш. АллахӀан Ӏибадат дарехь. Цу имамо тешалла дича, субхьанал-Малик! ХӀара дуьне дӀатесна цхьа захӀид, цхьа миска вара хӀокху юьртахь вехаш. КӀеззиг долуш долчу шайна дуккха а белхаш беш. Цхьа шай шена делча, нахехь къа а хьоьгуш, кура а воцуш, оьзда а волуш, даим кху маьждиг чохь ламазаш деш, са хиллалц Ӏибадатехь воьлхуш, цхьа Ӏабид-м вара кхузахь ТӀарикъ ибн Зияд. И хиллий те аьлла, цуьнан куьцаш дийцинчу хенахь, цуьнан накъосташ хиллира, хиира иза ТӀарикъ ибн Зияд хиллий. Иштта чекхделира ТӀарикъ ибн Зияд шен дийцар, шен дахар. Субхьанал-Малик! ХӀара дерриг дуьне шена хьалха кхерийна волу, Дела цхьаъ ван реза ца хилла, АллахӀан лайш ца хилла, дуьхьал бевлла болуш болу нахана дуьхьал: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьттахь атта лелаш болу Ӏибадур-Рахьманаш, 7000 стаг эцна дӀа а вахана, хӀокху дуьненна кхерам латтош йолу Европа даг юккъе чу а иккхина, АллахӀ цхьаъ вар тавхьид байракхаш дӀатоьхна хилла волу ТӀарикъ ибн Зияд, субхьанал-Малик, шерашкахь, 9-10 шарахь, юьртахь цхьанне дена мила ву ша ца хоуьйтуш, ваха а ваьхна, къа а хьоьгуш, белхаш беш, шен 50 шо герга хан йолуш, воккха а воцуш, цу юьртахь вала а велла, дӀавоьллира ТӀарикъ ибн Зияд. И вуй те хӀокху Къуръан чохь Дала вуьйцуш верг? И дерий те цунна хилла йолуш йолу асар, сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах хилла асар ярий те? И табиӀи ма вара иза? Асхьабаш тӀаьхьахӀоьттина вогӀучарах ма вара иза? ТабиӀут-табиӀинаш, баккхий кибарут-табиӀинаш гина ма вара иза? Царах асар хилла ма вара иза? Бакъ долуш ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, иштта къонах вара иза: «الذين يمشون على الأرض هونا». ХӀокху лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш болчарах вара иза. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь атта лелаш волчарах вара иза, нахана вазвелла воцуш, кураллина воцуш. Дала къинхетам бойла-кх вай вешех, ТӀарикъ ибн Зиядах. Тахана дукха болуш болчу бусулбачу нахана хӀокху уммат хьалхара хилла волуш волу къонах и ца вевзаш хила там бу. Тахана вайна цхьа футболисташ хилча авторитеташ, Вайна тахана цхьа хьаким хилча, я вай кхин верг хилча, вайна ца вевзаш стаг вац, актриш, актёраш, ша верриге. Амма ТӀарикъ ибн Зияд вевзий шуна, хьай лераме бусулба вежарий? И къонах вайна мила ву хууш ца хилча, цуьнан ларх даха вайна муха хуур дара? И вац и хӀокху Къуръан чохь АллахӀа хьахийнарг: «الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь атта лелаш берш, хьастабелла болуш, Далла эсала болуш лелаш болчарах цхьаъ вара ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь дукхачу меттигашкахь бусулбачу наха вовза а вевзаш ТӀарикъ ибн Зияд аьлча, оцу Джабал ТӀарикъ, Гибралтар тахана а цуьнан цӀарах ю, Испанехь дуккха меттигаш, латтанаш, Америкехь тахана масийттанхьа академи, университет хьайиллича керста наха а цӀе тиллина ТӀарикъ ибн Зияд аьлла. Яъни, цуьнан батӀалла, цуьнан чӀогӀалла, къонахалла, цуьнах цецбевлла а ца болу шаьш керста нах. Англино дӀадаханчу шарахь, 2012 годехь, оцу Гибралтарехь болчу нахана юкъадаьккхина церан франкаш, яъни церан ахча ду, ТӀарикъ ибн Зияд сурт тӀехь долуш. ХӀун хӀума хилла те? Кафирш, мушрикаш таханлерчарна ТӀарикъ къонах хета. ХӀун куьцаш хилла те цу ТӀарикъехь? Шен мостагӀаш и уважать ван. ХӀун куц хилла те мостагӀаш и ларрал оцу ТӀарикъ ибн Зияда шега даьккхинарг? АллахӀан и чӀогӀа хьаста мел велий, Дала шен халкъаш юкъахь айбина ву иза. Хьо АллахӀ цхьаъ бен вац шеца и гӀиллакх долуш, субхьанал малик. Ма хаза ду-кх АллахӀан сифаташ. Хьо АллахӀа шена ваьхьа мел таьӀий шен халкъаш юкъахь хьала ойбу-кх хьо. ХӀокху дуьнен чохь адамо хьо шена хьалха ваьхьа мел таьӀий хьо ваьхьа таӀаво, амма АллахӀа шена хьалха ваьхьа мел таьӀий хьо хьала таӀийта. Субхьанал малик, ма къинхетаме ву. Баккъал хьакъикъатан, я Рабб, Ар-Рахьман ву-кх иза. АллахӀ Дала ахь мел дукха дехчий, ахь дехча хаза а хеташ хьуна луш верг ву. АллахӀ цхьаъ воцург кхин верг, ша верг ахь шега хӀума ехча хьо кӀордош ву. Хьо дукха везаш волу хьан дена-нанна кӀордаво хьо даим еха велча. Хьо винчу хьайн нанна, хьо кхиийначу хьайн дена кӀордаво хьо, хьо даим цуьнга хӀуманаш еха велча. Амма хьо кхоьллинчу АллахӀана ахь деха мел дехий, ахь ца дехча муха ле а, хьоьгара и деза а ца дезаш, ахь мел дехий хьуна жоп луш ву-кх, субхьанал малик. АллахӀ цхьаъ ву-кх иза, хьо шена хьаставелча. Массанхьа хьо хьала ойбуш, хьо ша воцчунна хьаставелча, оцу Делан халкъаш хьо мел ваьхьа таӀаво. Амма АллахӀ хьо шена хьалха охьатаьӀча, мел хьала ойбу стеган гӀиллакх. Хьо АллахӀ цхьаъ вар тавхьиде кхайкхича, АллахӀ оцу ширке цхьаьна, яъни иза мушрикашца цхьаьна ларам бойту оцу стеган. ХӀун хӀума ду те, хьай лераме бусулба вежарий? ХӀун гӀиллакхаш кхачийна хилла те ТӀарикъ ибн Зияд оцу гӀиллакхе? ХӀун тавадуӀ хилла те цуьнан даг чохь? И муха ойла йолуш къонах хилла те? Вайх тера хиллий те ТӀарикъ ибн Зияд? РахьимахуллахӀ. И ТӀарикъ саннарш вай тарихехь мел дукха бу хаьий шуна? Ӏеламчу наха яздина хӀоккхул даккхий, 90-х мужаллаш даккхий жайнеш ду. Шина-кхаа кехат тӀехь церан язаллаш, къонахаллаш, доьналлаш дуьйцуш. Сияру аӀламин нубала, Захабичун оцу доккхачу жайни чохь берриг къонахий буьйцуш, и ТӀарикъ ибн Зияд санна болу нах буьйцуш, мужаллашкахь жайна гулдина цо. И воцчу кхечу Ӏеламчу наха тахана вай вешан тарих йицйина, тахана вай вешан истори охьатесна, вайна хаа а ца хаьа, вайн ваьш муьлш ду. Амма АллахӀ Дала шен Къуръан чохь хьахийнарш ма хаза куьцаш дара, шега бехкинчу меттехь, яъни АллахӀ шен лайш бу уьш, الذين يمشون على الأرض هونا, хӀокху лаьтта букъа тӀехь лелаш берш бу уьш, паргӀат болуш, куралла йоцуш, оьзда болуш, гӀиллакхе болуш. وإذا خاطبهم الجاهلون, Ӏовдалчу наха, сонта наха шайга Ӏоттарийча, قالوا سلاما, маьрша лела уьш цаьрца. Хьан аьлларг дуьхьал ца олу цара. Тахана, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, дин дуьйцуш йолу меттиг, сайт чу хьо ваьлча, цуьнан комментаторш хьуна гича, хьайн юьхье хьажа, ТӀарикъ сифатех цхьа сифат дуй хьоьгахь? Я Дала хӀокху Къуръан чохь шен Ӏибадур-Рахьманаш буьйцучу хенахь, إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Шега жахӀилш дуьхьал гӀо дерг аьлча, хазан цӀена долчу хӀуманца жоп луш берш бу уьш. Тахана ша верг гуш ву хьо, цхьамма дена олу, вукхо нанна олу, важа ненийн шина коча вуьжу, важа ден шина. ХӀан вара дена, хьан къомана, тайпана. Субхьанал Малик! Субхьанал Малик! لا حول ولا قوة إلا بالله. Юха боху Дала Ӏибадур-Рахьманан сифаташ дуьйцуш: хьай лераме бусулба ваша, лераме бусулба йиша, хьайгахь кхарах цхьа сифат дуй хьажалахь. ХӀара сифаташ хьоьгахь далахь, хьо хьакъикъатан Ӏибадур-Рахьманаш ву хьуна. Ма йоккха декъалалла ю кхарах цхьа сифат шен лаьттачунна. АллахӀ Дала шен лайш бу шуна аьлла хьахийначарах хьо хила. Дала шен къинхетамца хьахийна болуш болчу лайнех хьо хила а хила, хьайна дуй хьажахь кхарах цхьа а куц. «إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Хьайга жахӀил стаг, сонта стаг, хьайца цхьа хӀума къуьйсучу, я Ӏад вуьту ахьа иза, я ахь дуьхьал олуш дерг вон ца олу-кх ахь цуьнга. АллахӀа и куц ду-кх боху ша реза волуш болчу лайшкахь. Юха боху Дала: «والذين», уьш бу уьш, и шен дукха безаш ша хаьржина болуш болу лайш, Ӏибадур-Рахьманаш. «يبيتون», буьйса йоккху цара, «لربهم», шайн Далла, «سجدا وقياما», сужудехь болуш, гӀовттина болуш. Субхьанал-Малик. Хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша. Буьйсанна нах, наб ечу хенахь нах бийшина болуш, хьайн наб юхайина, хьала а иккхина, АллахӀан сужуд динехь ахь, я хӀора буьйсанна хьалагӀоттуш, буьйса денйой ахь, минотан, 10, 20 минотан, эха сахьтан. Ламаз хан хилале, ламаз хан чу йолале, цхьа ах сахьт хьалха, сахьт хьалха хьала а гӀаьттина, хала а дац хьуна. Ӏуьйра ламаз хан хилале, эцу юкъахь динарг тахӀажжуд ма ду иза. Хьала а гӀаьттина, ахь АллахӀан сужуд дичи, хьо гӀаьттина хилчи, и куц хьоьгахь ца хуьлу тӀаккха, Дала Къуръан чу бохуш хилча: «والذين», уьш бу уьш, «يبيتون», шаьш буьйсанаш йохуш, «لربهم», шайн Делан дуьхьа, «سجدا», сужуд дина болуш, «وقياما», гӀовттина болуш. ХӀара аят шайна хезачу хенахь кхунах вай салафу-салихь хьалхалера дика нах муха кхеташ хилла хаьий шуна? Вай салафу-салихь юкъахь зухӀадаш, хӀара дуьне дӀатесначарна юкъахь, уггар кибараш Суфьян Ӏуяйни, Суфьян Саври, Ибнул Мубарак, и Ӏелам нах, нахана юкъаболчу хенахь Ӏади йолуш йолу наха лелош йолу бедарш лелайора цара, уьш чу баханчу хенахь, паччахьийн тухарш хилара церан чохь дӀадехкина. Паччахьийн кучамаш хилара церан охьаехкина. ХӀорш хӀун деш ю аьлча, цкъаллиг цкъа царна тӀехь нахана гина яцара уьш. Цара алара, Ӏуьйкъина шаьш хьалагӀоьттуш, АллахӀ цхьаьна бен шаьш гуш доцучу хенахь, Далла дуьхьал хӀуттуш, тӀеюхуш йолу бедарш ю хӀорш, алара цара. СубхьаналлахӀ! Кечлой, уггар тоьлла долуш долу духарш тӀедухара цара, АллахӀан дуьхьал хӀуьттуш шаьш аьлла. Тахана вай цхьаверг ваха а воьдий, майка йоьхна, шорташ йоьхна, ламаз Ӏоврат дацара иза. نعم، الدين يسر, атта ду дин. Дала магуьйту и хьан ламаз, къобал ца хуьлу бохург дац вай. Делахь, тавадуӀ, Далла хьаставалар, цу салафу-салихь муха хилла? Цара баккъалла а бакъ долуша, церан баккъалла а бакъ долуш, Ӏуьйкъина гӀовттуш юхуш кучамаш яра, паччахь духарш дара церан, тоьлла духарш дара церан. Цхьанний адаман цкъаллиг вара цкъа бӀаьрсанна уьш Ӏуьйкъина гӀовттинчу хенахь. Царна тӀе нах ма ца Ӏиттало. Ӏуьйкъина гӀовттучу хенахь тӀедухуш уггар тоьлла духарш дара церан, дийнахь араболчу массеран йолуш йолу Ӏади бедарш лелайора цара. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ГӀовттина болуш АллахӀан буьйсанна нах бийшинчу хенахь сужуд деш берш бара уьш. Вай салафу-салихь оццул сутара бара АллахӀан Ӏибадат Ӏуьйкъучу хенахь дар тӀехь. Цхьаболу вай салафу-салихьашха бара Ибнул Мубарак, Суфьян Саври, Яхья ибн МаӀин. Яъни дуккха а, дуккха а цӀераш ю уьш вай яьхна девр доцуш. Царах цхьа къонах вара салафу-салихьах. Ӏибадат чӀогӀа деш, буьйсанна гӀуьттуш. Вай цӀахь хуьлу-кх бераш, буьрса арадовлий ловзуш, ненайиша йолчу, дейиша йолчу доьлхий, масалан. Оцу кеппара цхьа бераш дара, шайн ненайиша йолчу богӀуш, ловзуш даимна. Уьш баккхий хиллачул тӀаьхьа цара шайн ненайишига йоккха стаг йолуш цуьнга элира: «ВаллахӀи, хьалха кегий долуш шуьга догӀий дукха ловзара тхо, тхов тӀе хьала а довлий буьйсанна. ХӀун меттехь тхов тӀехь цхьа богӀам бара шу даиман лаьтташ, шаьш маца даьхкича аьхкано, я шайн цхьа хенаш йолчу хенахь хьа а догӀий, беттанаш, кӀирнаш шуьгахь Ӏара шаьш. Даиман буьйсанна хӀокху тӀехь ловзучу хенахь хӀокху тхов тӀехь цхьа богӀам бара, меттах дӀа а ца бу, цхьана меттехь лаьтташ. ХӀоккхахь и богӀам ма бац, и мича бахана?» аьлла хаьттича, цу йоккха стага аьллера: «ВаллахӀи, цкъа а хилла ма бац тхан тхов тӀехь и богӀам», аьлла. Делахь шен хӀусамда вара даиман буьйсанна АллахӀан ламаз тӀехь, сужудехь, тахӀажжудехь лаьтташ. И хилла хир ву-кх шуна богӀам моьттинарг аьлла. СубхьаналМалик. Шерашкахь цу берашна шаьш тхов тӀехь ловзучу хенахь, хӀинца санна свет хӀума ца хилла церан, царна даимна цу гонда Ӏуьдуш, цу тӀе хьала а буьйлуш, и стаг ламазехь лаьтташ. АллахӀан. Уьш бу уьш, и куц ду и Дала цигахь далийцина. والذين يبيتون لربهم шайн Делан дуьхьа гӀевттинарш бу уьш, سجدا وقياما, буьйса йойуш гӀевттина, АллахӀан сужуд деш бу уьш. Хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша, хьоьга весет до-кх вай. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина весеташ. АллахӀ Дала шена дукха дезаш долчу Ӏибадатах хьахийнарг ду-кх иза: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. АллахӀ Далла сужуд деш хьалагӀиттинарг дуккха а асарш ю цуьнга яьхкина, АллахӀа юьхь тӀехь нур дийр ду цуьнан. Шен халкъ шух нахана везаш вийр ву иза аьлла. Ӏуьйкъина гӀоттуш хьо велахь, хьалераме бусулба йиша. Хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша. Ӏуьйкъина цхьа хан е хьайн. Ӏуьйра ламаз хан хилле мукъале, цхьа сахьт я ах сахьт хьалха хьала а гӀаьттина, ламаз а эцна, АллахӀана хьайн сужуд деш. على الأقل диъ-пхиъ ракаӀат, ворхӀ-бархӀ ракаӀат, 11, 12, 13 ракаӀат хьайна луучул. على الأقل ши ракаӀат дина ахь и ламаз деш, буьйсанна хьала а гӀаьттина, ахь и сужуд дичи, герга ду кху аятан кӀел ван и стаг, цуьнгахь и гӀиллакх хила, والذين يبيتون, буьйсанна Ӏаш берш бара-кх уьш, لربهم, шайн Делан дуьхьа, سجدا وقياما, сужуд деш болуш, гӀевттина болуш. والذين, уьш бу уьш, боху Дала, يقولون, олуш берш: ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. Я АллахӀ, хьайн жоьжахатин Ӏазапах тхо лардехьа, тхох и Ӏазап дӀахьовзадехьа, олий, доӀа до цара, боху Дала. إن عذابها كان غراما. И Ӏазап баккъал тасаделла сецна дара-кх, أي ملازما دائما. Даим хир долуш ду-кх хьан жоьжахатин Ӏазап. Я АллахӀ, тхо лардехьа хьо жоьжахатин Ӏазапах. Хьо цхьаъ варна тӀехь гӀо дехьа тхуна, я АллахӀ, бохуш. СубхьаналлахӀ, хӀокхахь АллахӀа юха билгалдина, Ӏуьйкъина хьалагӀуьттуш бу уьш. الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. И дерриг хаза гӀиллакхаш шайгахь гулделла болуш болу и нах юха а доӀа деш бу-кх АллахӀе: я АллахӀ, тхо жоьжахатех лардехьа боху. Къинош деш шаьш боцуш оццул. Оццул шаьш ларлуш болуш, юха а доьхуш бу уьш АллахӀе: я АллахӀ, хьайн жоьжахатех лардехьа тхо. Хьайн тавхьид тӀехь тхо дитахь бохучу маьӀнангахь. Я АллахӀ, хьайн ширк дарх тхо лардехьа, ظاهرا وباطنا. Гуччахь, къайлаха, даг чохь аларца. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Баккъалла а верзар соцаметтиг ма боьха йолуш ю-кх и жоьжахати, олий, цара доӀа до, боху Дала. Юха боху Дала: والذين, уьш бу уьш, عباد الرحمن, إذا أنفقوا, шаьш харжечу хенахь Делан некъахь, لم يسرفوا, исраф деш хир бац шуна уьш, ولم يقتروا, я пис карор бац шуна уьш. Я массо а хӀума дӀасакхуьйсуш исраф ца до цара, я царна оьшучу хенахь я пис ца бац уьш. Масалан, вай салафу салихьах цхьа дика стаг хиллера йохк-эцар лелош. Иза Шем, Багхдадера веанчу хенахь, цу Багхдадехь, Багхдадера Шема веана цигахь, ши 100 эмкал тӀе, баккхалш тӀе а йоьттина, дерриге а эца а эцна, шен хӀума кӀаденаш, юург-мерг шайга шен тӀе а йоьттина, Багхдаде дӀаяхьа езаш ву иза, Шемара. И хӀуманаш эца а эцна, цара ахча ша дӀалучу хенахь, вай салафу салихьах цхьа дика стаг вара иза. Ша ахча дӀалучу хенахь, и дӀаделлачу кхуьнан юхадала дезаш цхьаъ-шиъ дирхӀам хиллера, я цхьаъ-шиъ-кхоъ дирхӀам. ДирхӀам чӀогӀа кӀезиг ма ду, эппазнаш ду, стоьмаш ду уьш таханлера. Делахь и ахча шен хьало элира цо, оццул дукха товар а эцна, оццул баккхал шен эмкалш тӀе а йоьттина, 100 эмкал тӀе дӀавоьдуш волу стага, мах къевсина, кхуьнца шен кхо эппаз хьада, ши эппаз хьада бохуш лаьтташ ву. ТӀаккха оьгӀаз вахара и кхуьнан йохкарш йинарг, кхуьнца мах бинарг. Хьажахь, хӀоккхул 100 эмкал тӀе йоьттина шен, оццул хӀума а долуш, оццул хӀума шегара эца а эцна. Шега хӀоккхул деши хьаделча, цу тӀера кхо сом хьа ца оьцуш ваха воллий хӀумма, ма чӀогӀа пис стаг хилла кхара аьлла, дагадеара оцу кхуьнца муӀамала ечунна. Цига оцу базарахь и ахча къасто ца хуьлуш, ведда лелира ша оцу базарахь. Яъни эппазнаш кара ца догӀуш, доккха ахча дӀаделча, и къасто атта доцуш. Хала цхьанхьа кара а дина, и кхо шай цунна хьа а дохьуш. И ша дӀакховдадочу меттехь, Дала гучуваьккхира шена и къонах. Шена моьттуш дерг и ца хиллий, шена моьттуш волу пис и ца хиллий. Ша цуьнан и кхо сом дӀалушшехь цхьа стаг тӀевеара, миска къетарг. ХӀай Делан лай, элира цо цуьнга, АллахӀан некъехь харжъеш шена гӀо дан аьтто бац хьан, куьг кховдийча. Кхин ойла а ца еш, шен чета а кхевдина. Кис дуьззина, кийса кошелёк юьззина, дашо дирхӀамаш дӀаделира цо оцу стагана. Велла дӀаваллалц ваха ахча ма ду цо цунна делла. АллахӀ цӀе йоккхуш хезча, дӀаделира цо. Цуьнан кхо шай хьадала веана волчу стаго Ӏадийна цецваьлла, кхуьнан кхо шай хьаделла боху: «СубхьаналлахӀ! Ма тамашийна болх бу ахь лелориг». Шегара кхо шай хьаэца гӀерташ, шеца муӀамала еш ву хьо, шегара хӀуманаш эцна дӀавоьдуш ву хьо, 100 эмкал тӀе баккхалш йоьттина. Оццул долуш долу шегара хӀума а эцна, шегара кхо шай ца дити ахь, мила ву ца хууш тӀевеана миска стагана 100 сов динар дӀа ма деллий ахь кошелёк юьззина, деши делла, ваха, дӀа ма вахийтий ахь и таг. Ахь шегара эцчу хӀуманех деллачул ахча герга дӀа ма деллий ахь оцу стагана аьлча. Цу стага элира: «ХӀа, валлахӀи, АллахӀа Къуръан чохь Ӏибадур-Рахьман буьйцуш ца хезна хьуна? الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا». Шаьш харжечу меттехь исраф деш бац уьш. «ولم يقتروا», я пис бац уьш аьлла. Ша пис волуш доьдуш ма дац хьоьгара и кхо шай. Хьо санначуьнгара ша муӀамала а еш, ахча долчуьнгара дӀа а луш, схьа а луш, и кхо шайна вовшах тоьхна хилла ю шен хӀара 100 эмкал, кхидолу рицкъа Дала шена делла, цуьнгахь дина беркат ду хӀара. Амма АллахӀана оьшу аьллачул тӀаьхьа, и 100 эмкал, цу тӀехь мел йолу баккхалш, хӀокху шен дегӀан юккъахь долуш долу кийрара са ойла а ца еш дӀалур дерг ву хьуна ша. Субхьанал-Малик! Хьо вуй царах хилийла, лераме бусалба ваша. АллахӀ, Далла лиъначул тӀаьхьа, Дела реза вар дуьхьа, Дала и дӀало бохуш долу Делан некъа и луш ша хилча, и шен мел долуш долу даьхни, цу тӀехь мел долчу хӀуманцанний, цу тӀехула тӀе шен дегӀа чохь долуш долу са дӀариг негӀар тухур долуш вац ша. Уьш бу-кх уьш Ӏибадур-Рахьман, الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. Писал еш бац уьш, я исраф деш гур бац шуна уьш. وكان بين ذلك قواما боху Дала. Цу юккъахь некъ лаьцна бу уьш, яъни я пис бац уьш, я нах дӀасакхуьйсуш бац уьш. Вай ма виццара иза къонахчун санна гӀаза гӀиллакхаш ду церан. КхидӀа боху Дала: «والذين لا يدعون مع الله إلها آخر». АллахӀцанний цхьана кхечуьнга кхечу делашка кхойкхуш бац уьш, цкъа а ширк деш бац уьш. Муваххьидаш бу уьш, Дела цхьаъ веш берш бу уьш, боху Дала. Ша реза хилар куц, церан гӀиллакхаш дагардина тӀаккха тӀе боху Дала, уггаре лакхара церан хаза гӀиллакх хӀара ду: «والذين لا يدعون», цкъа а кхойкхуш бац уьш, «مع الله», АллахӀцанний цхьана, «إلها آخر», кхечу деле. Яъни Делан ницкъ цхьаьнций боькъуш бац уьш, кхаа декъе, 11 декъе, шина декъе, хьо хӀара хилий соьций, хӀан-хӀа, ца боькъу цара цхьа а ницкъ. «والذين لا يدعون مع الله إلها آخر». АллахӀ цхьанне хӀумане Дела воцчунна кхойкхуш бац уьш. «ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق». Бакъонций бен цкъа а стаг вуьйш цӀий Ӏанош бац уьш. Бакъонций бохург ду, имамо, масала, зина дича тӀулг тоьхна цӀий Ӏанадаре терра, я чӀир йолчохь корта баккхаре терра, я кхин йолуш долу цӀий Ӏанадар, я мостагӀчуьнца тӀам тӀехь царна. Иштта а доцуш, вуьшта бусалба стаг цӀийх ларлуш берш бу уьш. ЦӀаллиго цкъа стаг вуьйш бац уьш. Бакъонца бен. Яъни бакъо ерг хӀун ду шарӀан шен кхел йина елахь, имам валахь, шарӀ далахь. Я шен цхьана меттехь тӀем тӀехь хилча, шен цхьа меттигаш ю цуьнан, эцу меттигехь бен я хьакъ долчу меттехь бен цӀийх кхоьруш, цӀийх бовдуш берш бу Делан лайш. «ولا يزنون», цкъа зина деш бац уьш. «ولا يزنون», зина лелош бац уьш. «ومن يفعل ذلك يلق أثاما», амма и хӀума лелийначарна шаьш лелийначун бекхам хир бу, боху Дала. «يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا». И хӀума лелийначун шалха доккхур ма ду ша Ӏазап жоьжахати чохь, даим сийсазвина валлор ву ша аьлла. Яъни мила ву иза? АллахӀца ширк динарг, Дела воцчунна кхойкхуш верг, Дела воцчунца АллахӀца Делан ницкъ боькъуш верг, АллахӀ, Субхьанал-Малик, цхьаъ волуш волу АллахӀ, Делаца кхин накъост лаьцнарг, АллахӀехь долуш долу урхалла кхечуьнга диллинарг, АллахӀца ширк деш лелларг, зинаш деш лелларг, тоба дина а воцуш хилахь, «يلق أثاما», ша динчун бекхам хир ма бу цунна, «يضاعف له العذاب», цунна Ӏазап шалха дийр ма ду ша, боху Дала. Къематчу дийнахь, «ويخلد فيه مهانا», сийсазвина даим валлор ву ша и мушрик цу чохь. Мушрик волуш, зина а деш, цунах дина тоба а доцуш, мушрик веллехь, «ويخلد فيه مهانا», цу чохь сийсазвина валлор ма ву ша. Амма «إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا», боху Дала. Тоба а дина, дика Ӏамал йинарг воцург. «فأولئك», тоба а дина, ширк тӀера тавхьид тӀе а веана, Дела воцчунца кхайкхар Ӏаддитина, я мушрик ширк Ӏаддитина, я кафир иман диллина, Делан дине а веана, шен мел долу хӀума Ӏаддитина, Дела цхьаъ вар тавхьид тӀе а вирзича, зинаш леладар тоба а дина цо Ӏаддитича. Субхьанал-Малик, ма чӀогӀа ду хӀара аят, я АллахӀ. «فأولئك», и нах боху, тоба динарш боху хьайнца буьйцуш. «يبدل الله سيئاتهم», церан вонаш ша хуьйцур ма ду, «حسنات», диканашка. وكان الله غفورا رحيما. Дала гечдеш, сов тӀехь къинхетаме ву ша боху. Субхьанал-Малик. Церан гӀонаш дикане хуьйцур ма ду ша аьлла. ХӀокху аят тӀехь Ӏеламчу наха шина а районгахь бекъабелла, цхьаболчара боху, цара дина долуш долу вон хӀуманаш, цара дина долуш долу хьалха ширкаш, цара дина долуш долу зина, цаьрца стаг вер, и дерриге АллахӀ Дала цара тоба дина, иман диллина, Ӏаддитина шена тӀе ма бирзинехь, хьалха кафир волчу хенахь цо дина долуш долу куфран Ӏибадат, шена Ӏибадат дича санна хуьйцур ду цуьнан. Цо хьалха зинаш деш и лелларг шен хьанал йолчу зудчунца Ӏийча санна мел бийр бу цунна Дала. Хьалха ша кафир волуш, мушрик волуш, ша харцахьа некъа тӀехь волчу хенахь, харцонца цхьа стаг вийнехь, Делан некъахь гӀазотехь и вийча санна вийр ву и Дала. СубхьаналлахӀ! يبدل السيئات حسنات. Дикане Дала вонаш хуьйцур долуш. لا حول ولا قوة إلا بالله. ТӀаккха хетий шуна, хӀай лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, АллахӀ къинхетаман дилла дазо, кхеташ воцуш, жахӀил, Ӏовдал ваьлла, мушрик волуш, ширк деш, куфр деш, боьха дерг, зина, мел долу хӀума лелош, лелла волуш волу стаг, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Тоба дина, иман диллина, АллахӀ дине вирзина, и шегара мел дийлина долу гӀалаташ къере а волуш, Делан дин тӀе и ма вирзинехь. АллахӀ Дала шен аятехь боху: уьш бу-кх уьш, يبدل الله سيئاتهم حسنات. Хьалха мел дина долуш долу вон хӀума дикане хуьйцур долуш. لا حول ولا قوة إلا بالله. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, шолгӀа районгахь. ХӀан-хӀа, цигахь лууш дерг Дала церан вонаш, дерриш а, масала, хьалха цо кафир волчу хенахь, мушрик волчу хенахь, зина динехь, оцу зинах хьанал йолчу зуда ялийна, цуьнца бина мел санна а бийр бац и, делахь цо дина долуш долу зина, и дӀа а дайина Дала. Яъни, цо дина долуш долу хӀума, вонаш терзан тӀедохкучу хенахь, церан езалла Дала мелехьа а даьккхина, мелаца узур ю иза. Дукхахболчара боху: хӀан-хӀа, цара зина динехь и дикане хуьйцур ду, дика хӀума дича санна. Цо хьалха дина долуш долу ширк, куфр. Цо тоба дина, АллахӀ цхьаъ вар тавхьидан тӀе ма вирзинехь, и куфр Дала шена Ӏибадат деш тӀе ваьхча санна. لا حول ولا قوة إلا بالله. Цо вахьа а ваьхьа харцонца, и маньяк хилча, цо нах байина хилча. Кхерда а кхерчаш, адамаш дайина, цо хьакъ доцуш, бакъо йоцуш, шен боьхалле ширк чохь волчу хенахь. Амма тоба дина, Дела цхьаъ вина, АллахӀана тӀе а вирзина, къере волуш шегара даьллачунна тоба дина Далла тӀе а вирзича, АллахӀа цуьнан вонаш, АллахӀан некъа тӀехь, Делан некъахь къахьоьгуш цо дича санна, меле хуьйцуш хилча. لا حول ولا قوة إلا بالله. يبدل الله سيئاتهم حسنات. Дала диканашка хуьйцур ду-кх церан вонаш. وكان الله غفورا رحيما. غفورا رحيما. Гечдеш ву ша, боху Дала. رحيما ву ша. Рахьим бохург ду. Эхартахь бусулбачу нахах къинхетам бийр болуш. Эхартахь бусулбачу нахах. И Рахьим бохуш дерг, царна хир болуш болу и вонаш церан дикане хийцар тахана дуьнен чу ала йиш ма яц вай, цига дӀа ца кхаьчча. АллахӀа ваӀда дина вайна, делахь цуьнан тоба муха хила вайна хаа ма ца хаьа, цундела и къематчу дийнахь цуьнан мел балар хир бу бац хьан хаийтина вайна? رحيما Дала алар. ХӀунда аьлча Рахьман дуьнен чу керста нах, бусулба цхьатерра къинхетам беш вара, дуьнен чу гучудер дара вайна. ХӀан-хӀа, Дала шен цӀе Рахьим эхартан йитина, яъни и Рахьим боху, эхартахь бусулбачу нахах бен бийр болуш бац и къинхетам. Иза Дела цхьаъ варе а вахана, тавхьид тӀехь волуш, АллахӀ динехь нисвелла тоба динчунна, غفور, гечдина ву ша цо делла долу къиношна, رحيم, къинхетам бийр болуш ву ша цунах эхартахь. لا حول ولا قوة إلا بالله. Юха цул тӀаьхьа: ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Мила велахь тоба дина, Ӏамал дика а еш тӀевирзинарг, АллахӀа ша тӀевирзина ву-кх цунна боху, тоба къобалдеш. والذين, уьш бу уьш, لا يشهدون الزور, харц тешалла деш бац уьш. وإذا مروا باللغو, эрна долчу, осал долчу цхьана синкъерамаш уьш тӀекхаьчча, مروا كراما, лераме тӀех бовлу уьш. Цхьаболчара аьлла кхузахь مروا باللغو аьлча, лагӀв кхузахь лууш ерг эшарш ю аьлла, эшарш ладугӀуш бац уьш. И шайна хаза ма хеза тӀех бовлу, дӀабоьлху уьш. Ибн Ӏаббас ма-аллара, رضي الله عنه, оцу эшарш дегнаш чохь мунафикъалла кхиадо, догӀа деъча латтана тӀехь латто буц ма кхиера. Шен дегнаш чохь нифакъ кхиъначо и эшарш яржо гӀертар ву, уьш ерзаде гӀертар ву, церан гӀуллакх даздан гӀертар ву. ХӀунда? Ибн Ӏаббас боху дера, رضي الله عنه, элчан, عليه السلام, девешин кӀант боху дера. ХӀокху уммат рухбанаш болчарах асхьабаш и боху дера. ИгӀасатул Лахьфан чохь Ибн Къаййим ал-Джавзис боху дера. Оцу эшаршка даим ладогӀар, цунах куц дина лелаш волу стаг. Цо цуьнан даг чохь мунафикъал кхиор ма ду, догӀа деанчул тӀаьхьа оцу латто буц ма кхиира. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Уьш бу уьш, боху Дала Къуръан чохь. Цхьаболу Ӏеламчу наха тафсир хӀокхахь аьлла: уьш бу уьш, والذين لا يشهدون الزور, харц тешалла ца до, харц пуьчаш ца буьту цара, нахана вахьа а ховший. Нахана пуьчаш буьтуш ца беха уьш. Я харц тешалла дече а ца гӀерта уьш. وإذا مروا باللغو, эрна долуш долу хӀума, цхьа забаре долуш долу хӀума, цхьа пайда боцуш долу хӀума, я эшаре долуш долу хӀума аьлла тафсир дина цхьаболчара. مروا كراما, тӀехбовла дӀабоьлху уьш, цига вахьа а ховший ца Ӏа уьш, цаьрга ладоьгӀуш ца Ӏа иза. والذين, уьш бу уьш, إذا ذكروا بآيات ربهم, шайн Делан аяташ шайна дуьйцуш хезчахь, لم يخروا عليها صما وعميانا, бӀаьрзе болуш, къора болуш ца хьоьжу шуна уьш. Яъни оцу аятех бӀаьрзе ца хуьлу уьш, боху хӀун ду, оцу аятах кхета шуна уьш кхета ма-беззара. Къора ца хуьлу уьш оцу аятах, боху хӀун ду. Яъни хаза-хезий Ӏад ца дуьту цара, и хезна долуш долчу хӀуманца Ӏамал йо цара. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоьӀан кӀант, ФатӀимат кӀант Хьусайн, цуьнан мухӀар хилла, печать. فإذا علمت فاعمل. Хьайна хиъний, Ӏамал е. Хьайна хиъний, Ӏамал е цуьнца. Ӏибадур-Рахьманаш муьлш бу? Шайна Къуръан чуьра аят дешча, шайна Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьакхаьчча, шайн динехь долуш долу нийса хӀума хьадеъчи, къора бац уьш, бӀаьрзе бац уьш. Яъни, и хӀума ган а го царна, кхета ма-деззара нийса долу нийса го царна, нийса долу нийса хеза царна, цуьнца Ӏамал еш бу уьш, боху. Дала хьавасаш хьахийна цигахь. Ца эга уьш, صما وعميانا. БӀаьрзе болуш, къора болуш ца эга уьш, боху Дала. Яъни, хьавас, чувствош ма ю хазаррий, гаррий. И бохург хӀун ду, оцу дегӀаца Ӏамал йо цара, шайна гина долуш долчу аятца, хьадисцанний, хезна долуш долчу хӀуманца Ӏамал йо цара. والذين, уьш бу уьш, боху Дала. يقولون, олуш болу, доӀа доккху цара: ربنا, хӀай тхан Дела, هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Я АллахӀ, бӀаьрг боккхабер дехьа тхуна тхан зударшкахь, тхан доьзалшкахь. Шайн берашна, шайн зударшна доӀа деш бу уьш даимна, хӀиттина болуш. واجعلنا للمتقين إماما, олу цара, боху Дала. Я АллахӀ, хьайх кхоьруш болчу нахана имамаш дехьа шайх. Яъни, соьх молла вехьа боху дац шуна, имам ве боху. До со маьждигехь цхьанхьа имам хӀоттавейша боху, и лууш ца боху цара. Имам боху, أي أمام, хьалха. Я АллахӀ, хьайх кхоьруш болчу нахана хьалхарчу могӀарехь дехьа тхо. إن كنت إماما فكن أمامي. Хьо имам валахь хьалха хила, Ӏарбоша цундела ма олу. Имам, яъни хьалха верг ву иза, أمام. Я АллахӀ, тхо дехьа олий, доӀа до цара. واجعلنا للمتقين, хьайх кхоьруш хьо цхьаъ веш болчу лайшна إماما, хьалхарчу могӀарехь дехьа тхо. Я АллахӀ, тхуна нах тӀаьхьабазар масал тхоьх деш. Мел хаза куц дуй. Яъни, имам мила ву? Наха шайна хьалхаваьккхинарг, нах цуьнца нислуш берг. Иза цо шена доьхуш дерш уггар хаза гӀиллакхаш ду. Я АллахӀ, хьайх кхоьруш болчу нахана имам вехьа ша. Цо ма ца боху: я АллахӀ, до ахчанаш карахь долу министраш тӀехь со хьаькам вехьа. Я АллахӀ, суна машен лохьа. Я хьуьлла хьенех динчун йоӀ ялийтахьа соьга, я дориг езара суна, суна Мерседес ца йоьху цара, ахчанаш ца доьху цара, цӀенош, гӀишлош, рангаш ца йоьху цара, шайн цхьа а даржаш ца доьху цара. Цара хӀун доьху? Муттакъинаш, Делах кхоьруш болу дика нах, миска нах, пекъарш, АллахӀ цхьаъ веш болуш, тавхьид тӀехь болу. Царна хьалхарчу могӀарехь дехьа шаьш. Я АллахӀ, тхо дехьа. ХӀокхахь аят АллахӀ бохуш ма ду иза. И доӀа деш берш бу уьш аьлчи, вай тӀехьоьхуш ду Дала и доӀа де бохуш. واجعلنا للمتقين إماما. Я АллахӀ, хьайх кхоьруш, хьо цхьаъ веш болчу нахана хьалхарчу могӀарехь дехьа тхо. اللهم آمين. أولئك, уьш бу уьш, боху хӀинца Дала. يجزون الغرفة, лаккхара ша меттиг лур ерш. سبحان الملك. Ялсамане ша лур ерш. بما صبروا, цара собар дар бахьана долуш, ويلقون فيها, цу чохь царна дуьхьал кхетар ма ду, تحية وسلاما, маршаллица, лерамца уьш царна Дуьхьало йийр, яъни, ялсамане уьш чу богӀучу хенахь, хьурул-Ӏийнаш дуьхьал богӀур ма бу царна, маликаш эр ма ду царна: «ادخلوها بسلام», маршонца чу гӀо шу, «سلام عليكم بما صبرتم», аша дина собар бахьана долуш, «فنعم عقبى الدار». ХӀун меттахь аятехь Дала «بما صبروا», собар хӀунда хьахийна? Хьалха имам ма дара вайна деанарг. Цара ала ма аллера доӀа деш: «واجعلنا للمتقين إماما», хьайх кхоьруш болчу нахана, хьо цхьаъ веш болчарна хьалхара могӀарехь де ахьа тхо аьллера. АллахӀ Дала шена кхоьруш, ша цхьаъ веш болчу нахана хьалхара винарг даим цхьа халонаш хьегна вина ма вуй, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхечу меттехь Къуръан чохь аьллий дера: уьш бара, уьш бану Исраилашха, «وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا». АллахӀ Дала Къуръан чохь боху дера кхечу меттехь: аса бану Исраилашха цхьа нах бинера ша. Ша уьш имамаш бинера нахана, яъни нах царна тӀаьхьа богӀуш, нах церан къамеле ла а дугӀуш, нах царах масал а оьцуш, шех кхоьруш болу лайш хьалхарчу могӀарера бинера ша, хӀун динчу хенахь? Шарт хӀоттийна условие ма яра цигахь, «لما صبروا», собаре хилчу хенахь, цхьана халонашха уьш чекхбийлинчу хенахь. Изан халонаш йоцуша аимматаш хуьлийла ма яцара. Вай ша мел болуш болу имамаш, массо а хӀума шайн хенчохь халонаш гина бу, хьоьга цхьа хало кхаьчнехь, хьайга цхьа хӀума деанехь, ахь собарца, АллахӀ цхьаъ варца, Далла хастам барца, и хӀума дӀадаьхьнехь, АллахӀ Дала, яъни, зуьйш ма ву хӀора стаг. Цундела цул хьалхарчу аятехь цара диннарг доӀа дара: «Я АллахӀ, тхан доьзалш, тхан тӀаьхьенаш, тхо даккхийдер дехьа цаьргахь, واجعلنا للمتقين إماما», хьайх кхоьруш болчу нахана хьалхарчу могӀарехь дехьа цара олу: «أولئك يجزون الغرفة». Дала ша царна бекхаман ялсамани лур ма ю ша, «بما صبروا», цара дина собар бахьана долуш. Собар хӀунда хьехийна? Цхьа халонаш йолу дела цигахь. Ялсаманин некъа тӀехь зезагаш ма дац вайна дӀадийна. КӀохцалийн некъ бу иза. Хала ду цига ваха. Джабраил-малик, Ӏалайхиссалам, девзаш долчу вайн хьадисехь ма-аллара: «Я АллахӀ, цу тӀебоьдуш болу некъ шена гинчу хенахь ялсамане тӀебоьдуш волу цхьа а стаг гӀур вуй те цу чу? Ма хала некъаш ду-кх уьш», аьлла. Ма хала некъ бу ялсамане тӀебоьду некъ аьлла. Оцу халчу некъа тӀехула чекхбевлларш бу уьш, Делах кхоьруш болчу нахана, хьалхарчу могӀарехь болуш и Ӏибадур-Рахьманах. Цундела царна бекхаман ялсамани ма ю боху Дала. «والذين يبيتون», уьш бу уьш боху Дала. «يجزون الغرفة», ша ялсамани царна лур ерш, «بما صبروا», цара дина собар бахьана долуш, «ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها», цу чохь даима бахкор ма бу ша уьш. «حسنت مستقرا ومقاما», ма хаза ю-кх церан боьрза меттиг, ма хаза ю-кх и ялсамани боху Дала. «قل», ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, боху: «ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم». АллахӀ Дала ша шуьца гӀуллакх долуш вац алий, дӀаала оцу лайшка, шу Ӏибадат деш, шу бусулба ца хиллехьара, шуьца цхьа а гӀуллакх дацара шен. Ай, «قل», ахь дӀаала, я Мухьаммад: «ما يعبأ بكم ربي», сан Дела шуьца гӀуллакх ма дацара, АллахӀ шуьга дӀахьожур ма вацара, Дела шуьга хьашт долуш ма вац шу Ӏибадат де, шу ца хиллехьара, Дела цхьаъ веш, даггах ихлас Ӏибадат деш. Яъни изан АллахӀ кху дуьнене хьажар, АллахӀ нах кӀелхьарбахар адамаш, АллахӀ кху лаьтта букъа тӀехь даккхий зуламаш, зенаш ца хилийтар, Дела цхьаъ веш болу нах хилар бахьана ду, хӀунда аьлча кху дуьнен чу АллахӀ хьожуш вац Ӏибадат деш болчу нехан дуьхьа бен. ХӀокху аято и хьааьлла дела: «قل», ахь дӀаала, я Мухьаммад: «ما يعبأ بكم ربي», сан Дела шуьга бала болуш, шуьга дӀахьожур волуш ма вацара, шуьга дӀахьожур волуш ма вацара и АллахӀ Дела, «لولا دعاؤكم», шу доӀанаш ца хиллехьара, шу Ӏибадат ца хиллехьара, шу АллахӀ цхьаъ веш дерш, шу муъмининаш, ихласанца, мухлисинаш шу ца хиллехьара, шуьга дӀахьожур волуш вацара. Изан кху лаьтта букъа тӀехь мухлисаш мел бу, Дела цхьаъ веш нах мел бу, тавхьид байракхаш бохьа нах мел бу, АллахӀ Дала хӀара лаьтта дуьне дохуьйтур долуш дац. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь ма-аллара, мушрикаш тӀехь бен хӀара духур долуш дац дуьне. АллахӀ хӀара дуьне доха ца деш латтор долуш ду, مهما لا إله إلا الله хьакъикъатан олуш цхьа стаг лаьтта тӀехь мел ву. لا حول ولا قوة إلا بالله. Цул тӀаьхьа боху Дала: «فقد كذبتم». Харц ди аша, хӀай, яъни мушрикашка бохуш ду хӀокхахь Дала. Ша бохург харц ди аша, «فسوف يكون لزاما». ТӀаьхьа хир бу шуна шун бекхам бохуш болу. ХӀай керстанах, аша и харц дахь, хӀара бакъо шайна дӀайевзинчул тӀаьхьа, иман ца диллинчаьрга боху Дала. Харц дина аша, «فسوف يكون لزاما». أي فسوف يكون تكذيبكم لزاما لكم. Аша харц дар бахьана долуш хӀара дин, ша цхьаъ вар харц дар бахьана долуш, аша дина долчу хӀуманца шу хӀаллакдар кху дуьненахь, эхартахь хир болу бекхам бу шуна. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, хӀокху аятехь Шуна хаадалина цхьанне шайн куьцаш кху чохь дуьйцуш. Ма йоккха декъалалла ю хьуна, оцу куьцашха хьайгахь цхьа куц далахь. Ма йоккха декъалаллин тӀе декъалалла ю хьуна, и дерриг куьцаш шегахь гулделлачун. АллахӀ Дала со а, шу а шен лазаме хир долчу Ӏазапах лардойла. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала кху аятехь вайга ма-лаххара Дала вай тӀе ма-хьеххара, вай доьзалшкахь, вай хӀусамнаношкахь, вай дайшнаношкахь, вайна безачаьргахь АллахӀ Дала вай даккхийдар гайтийла вайна. АллахӀ Дала Ша цхьаъ вар Шех кхоьруш болчу нахана хьалхарчу могӀарехь дойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала: «أولئك يجزون الغرف», Ша ниӀмате хир йолу ялсамани лур ю ма бохуш болчарах. «ويلقون فيها تحية وسلاما». Маршаллица, лерамца чу кхойкхур ма бу уьш, боху Дала, шен ниӀмате ялсаманеш чу дуьгийла вай. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш, оцу ТӀарикъ ибн Зияд байракхаш бухахь кхана догӀу долчу доккхачу къематчу дийнахь АллахӀ Дала шен дукха безачу лайшца гӀиттадойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.